Venables yn colli'r bêl, a George Harry gryfach a Burke, y bêl yn disgyn i Matthew Williams, ergydio Morris yn ei gollwng i Toby Jones sy'n rhoi Llandudno ar y blaen. A Morris yn gwneud yn iawn a'i gamgymeriad. Wel, be oedd yn wneud yn y lle cyntaf, Toby Jones a cyfle uraidd. Burke. Stephen James, Burke ar y tu allan yn cynnig ei hun o fa Danny Hewsty. Syrthio, a James yn penderfynu mynd ei hun, a dyna'r penderfyniad gorau ma di wneud eto. 9fed gol o'r tymor i Stephen James i roi'r Bala ar y blaen. Howard i Burns, o'n croesi, Venables, o'r bediad campus gan Pearson. Venables fel arfer yn claddu hynny, ond drychwch ar Pearson, gwych. Gynghrair i Llandudno. Taylor Fletcher. Bêl dal yr rhydd Hughes. John Owen! O'r bediad unwaith eto gan Ashley Morris. Yr amddiffyn gan y Bala fler y tro hyn. Taylor Fletcher ar bêl i fewn. Hughes wedyn. A John Owen a chyfle i sgorio. Hughes. Matthew Williams. O'r bêl dros ben yr amddiffyn i Gary Taylor Fletcher! O, dyna chi gol gan Taylor Fletcher! A dyna chi pam bod Llandudno wedi arwyddo fo. Dyna chi'r ffordd i greu argraff ar eich tîm newydd. Taylor Fletcher yn ddod â Llandudno gyfartal. Cic gornel i'r Bala. Venables ar arbediad gan Pearson! O'r Stephen James yn ymateb cyn neb i roi'r bêl yng nghefn yr hwyd. Stephen James yn dangos unwaith eto pa mor berig ydi o flaen y gol. Henry Jones yng nghanol y cae i Danny Gossett. Digon o ddyle flaen o. I chwarae hi'n ôl i Henry Jones. Jones ar ei droed chwith! O, dim gobaith o gwbl i Pearson. Ond y dyddiau yma, dyna chi'r math o gol. Mae rhywun yn disgwyl i weld gan Henry Jones i do'r hwyd. Gynghrair i'r Bala, Henry Jones uwch i Ffenig. Venables! O, Chris Venables yn ymateb yn gynt na'r un amddiffynwr. 4 amddiffynwr oedd yn y cwrt cosbi i Llandudno, ond yr un o'n nhw'n cyrraedd y bêl cyn Venables. Connolly i George Harry, codi ben, croesi. O'r bêl yn glanio i Gary Taylor Fletcher, da ni gol yn ôl i Llandudno. 2 funud yn unig o'r gêm sy'n weddill. Gol gysur fydd i os na ffasiwn beth a gol gysur. Ond mae Llandudno'n colli eto. Gret y result yn ei heno. Oedd y tywyn yn gret, oedd hi'n anodd i'r 2 tîm. Ond mae Rogiad i batlo'n galad a da ni falch o dod efo'r win. I thought we played well throughout the game. You know, chance-wise, I thought we had a lot of chances. I thought we were really dangerous on the break and the counter-attack, and final pass in the first half wasn't good enough, really, which we'd planned to do. But, you know, I'm happy with the 4-2 result here. You know, it's a great result. A mae'r goliau i weld yn dod o bob cyfeiriad. Venables yn sgorio 2 hynna. Yndi, mae bob yn chipio fewn efo'r gols, gobeithio fi nesa. Da ni mewn twll ar y funud ac o'n i'n meddwl bod ni wedi dechrau'n gret, o'n i'n meddwl bod ni mewn control o'r gêm a mae Toby wedi cael cyfle yn y bocs i roi ni un i fyny lle a o'n i'n meddwl o'n i jyst yn ar canter ar ôl hynna. Ond ia, maen nhw wedi sgorio gol fler, ond o'n i'n meddwl bod y reaction yn lot gwell gyda ni lle ddod yn ôl i fewn i'r gêm ac o'n i jyst yn meddwl bod y momentum yn mynd i swingio fel la. Ond ia, pan mae'r chips i lawr, maen nhw'n sgorio syth ar ôl i ni equalisio lle ac ia, jyst siomedig. Mae gen ni digon o ddynion yn y tîm ar y funud a mae rhaid i fod yn onast ac ia, mae rhaid i pethau newid yn sydyn. Said to Colin before the game, I always scored on my debut. And today, you know, it's disappointing you score 2 goals at home. You know, what you concede 4, that's a different story. The next obvious question, what brings you back to the Welsh Premier League? You could see tonight, I just want to play football. The desire I've got, you know, 37 and I'm still running around for 90 minutes, enjoying it and, you know, thoroughly enjoyed that, just disappointed with the result. Be mae Gary Taylor Fletcher yn gallu gynnig i chi heblaw chwarae ar y cae?
Mae'n demanding. Peth gyntaf mae di wneud ydi mynd i fewn a gofyn pam di'r chwaraewyr o gwmpas o im yn agosach iddo fo. Mae di bod yn y lefel ucha, a dyna pan nes i gyfarfod o'n yr wsos a siarad efo fo, ac deutho fo be o'n i isio efo fo ar y cae a hefyd off y cae. Ac ia, mae jyst i dod o hwb i'r clwb, a mae di sgorio 2 gol heddiw yma, a chi'n gweld eich hyn, a Nof Bala mae'n gwybod sydd wedi ddelio fo ar adega. Mae'n 37 a mae di chwarae 90 minutes, dyna di desire, dyna di bravery, a dyna da ni isio.